Tato poti madosata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargogo naso hatu dosan. Pardenggan basa doho jala rodi saleleng liling na doasi ni roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sai unang be ingot akka dosa nami. Ai jot-jot do hami mardosa maradopon ho. Jala jot-jot do husungguli hami rimasmu. Marhite sian pangalosion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalosion nami, unang alang asini roham, saya urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaun nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka palangalosim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Sai mulak maho tuau ai ahu do si paluaho. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Udul mamu. Marende hitasian buku ende 20 walu. Hatani debata turpuk epistel di Minggu Tasadarion imana tarsurat di Psalmen 52 mamuka sian ayat sada saatro di ayat 4 tajahama marsikat sori. Ende di hari Sabat nadenggan situtu do nama muji Jehovah dohot mangendehon guarmu alena tu mimbul. Mamaritahon asini roham manogot nai dohot hasitongani borginai. Mardongan uning-uningan sisa 10 tali dohot sisa 12 tali dohot hasapi. Ido saatna martua do natu mangingon hata ni debata jalana upepsa. Amin. Marendesian buku ende nomor 590. Uriho
tidak kon maha porseotai, songon nahina tindak ngoni dongata sao porseon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dusan, natumu palangit dotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai. Iman ati nungguan si Maria, naga begabean sianton di parbadia, andoran soa bubuan. Ido tuata natu mau na bernit di pangumuman ni silatus, nama te terpajal di bana diau pinar sila. Natu atu ban waturu undung ditanong, na mulak manguru di hari patulungan, nama naik ke surga, lau mundur tu siaman di bata Jehovah, amanai pargogo na suatu besani. Isi mai bana pai mamulak sogot tutanon, mangumi halak na mangurut nama. Au porsea di ton di parbadia, jala adong sada di anabadia. Uria atau kani ala Kristen akan abadia. Dohoti asisani dosa, dohoti atai namando, mulak manguru sogot daging di alak na mate. Dohoti angulan naso. Amin. Udul mahamu. Ende pujian sian kurus rapi.
Tikting di Huriata. Tikting di Huriata, Minggu 10 Juni 2024. Napal dulu. Guarni Minggu Sadarion Ima Minggu Potoluhon Dung Trinitatis. Do topik mangolo di bagasan Haporsiaon, dada di bagasan Namarnida. Napa duahon ruas namodding. Nah di hari Minggu tanggal sia Juni nasalpu nunga marujungulu inang nyonya Rita Esther Tampu Bolon Borosi Majuntak umur 72 tahun. Alamat Jalan Ki Hajar Dewantara Betolu nomor sia Sian Komplek Departemen Kesehatan Sian Sektor Satahi. Nunga tudian di hari Senin tanggal 10 Juni di TPU Tanah Kusir. Tata nyangkopba asa tumibu tarapu rohani keluarga na tininggal honna. Na patulhon pakotbah di hari Mingguan. Sadirion Minggu 16 Juni na marjamita ima amang pendeta Sabam Sirait Pandita HKBP Resort Kelapa Gading. Na paupaton pertanyaan sektor hari Selasa tanggal 10 Juni pukul 6 Botari di Patupa Huriata do Patangyangan sektor Sauduruan na di hasuhuton ni keluarga calon situa Palis Sirait Inang Boru Dolok Saribu dohot keluarga Nyonya Intan Sitorus Boru Marpaung maringanan di Serbaguna A na ni uluhon ni Pendeta Ferdinand Huta Barat. Na palimahon Dewan Marturia marhadamuat tu bulan sending dot peringatan jubileum 125 tahun sending HKBP, seksi pekabaran Injil HKBP Kebaran Baru Patupahon pelatihan pendampingan pastoral untuk kasus kekerasan dalam rumah tangga Manang KDRT. Nani uluhon ni amang Pandita David F. Sibuya MTH Demin, mantan Sekjen HKBP. Di Patupa di hari Sabtu tanggal 22 Juni, pukul tolu 1 orang Botari Maringanan di ruang Serbaguna A, pendaftaran Boy Mata Jaha di Warta Cetak. Napa nopon sermon lansia, songon ralat natar surat di Warta Cetak, di hari Selasa tanggal 10 Juni jam 11, ta surat sermon inahana, sototongnya sermon lansiado. Papi Tuhan, selamat ulang tahun Hari Hatu Tubuh dohot ulang tahun Hari Perbagason. Barhalado dot ruas ni Huriata pasaton selamat ulang tahun Hari Hatu Tubuh dot selamat ulang tahun Hari Perbagason tusude ruas ni Huriana Tubuh mana marbagas di tanggal 10 onom satu tanggal 22 Juni. Saya tu hatama nama masu-masu. Molutung adong ruas ni Huriata naso tersurat do pegorna di titingon di Papua matugar sektua setorna manang tu sekretariat. Palaluhon akat tikting naso di jahon hobar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha. Songoni masa di tikting Huriata di baksa Minggu sadarion ta ingot be manangnya koni tujolo ni tuhata. Ende pujian Sian Kur Sektor Satahi.
Marinde mahita sian buku ende nomor 547 belas papungu pelean kantong 1A.1B. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot
pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, hatani di bata jamita di parminggot ta manuguton, bohomay di minggu patuluhon dung Trinitatis. Ini mesian 2 Korin bindu 5 memuka sian ayat onom sahat rodi ayat 10. 2 Korin bindu 5 ayat onom rodi ayat 10 hujaha homa di tonga-tongata takasma ita payutihut. Asa naposdo rohanami toktong ati pehuboto hami dau hami sia Tuhani saliling meringanan di bagasan dagingon hami ai di bagasan hapor siaud do hami dada dope di bagasan namernida ai lampos do rohanami jalasa do buka sia dagingon lo meringanan di Tuhani. Alani uhut hurikoti hami naing halomuan ni rohana hami. Manang nang saat tu sabulo manang di perdalanat dope. Iko gabe patar bedo hita saluhut na sugot di jolo ni habangsa paruhuman ni Kristus. Asa di jalobe ho partu na niulana tagan di perdagingon. Manang nadinggan, manang narwa. Ido sahat ni turpukta. Amang inang kita saluhut dan namarpungu dia pala manuguton. Adorakso bagas kita marsaor di hata ni debata no kujao kami di tonga-tongata. Nihan nakinunga di suarahon marhidetiting. Taringo tuhami. Alai neng takastorang ma pawen tohon nu setu hita partinadaan. Kena kini do kami padita sabam sirait. Jadi somal du melolak Batak gajang do bengguar ni anak-anak. Sabam hotman hasudungan sirait. Jadi ala lo menurut tu dia ka aktif magerjaku denna ipajepek mak asa songon natar guar na julu. Sebab sirat may bahan na. Jadi sangat bangga iba dung binoto warung lebih orang hebat Indonesia marguar sarupa do tao do margana no rakku songoni. Ya hami nunga marhasotan do inang padita jojor boru pardedi. Padita fungsional na sida di HKBP Rawamangun. Ya hami di HKBP Resort Immanuel Kelapa Gading. Kira 1 tahun 3 bulan lebih hami di Kelapa Gading. Atau Resort Kelapa Gading kami di HKBP Petukangan, Resort Petukangan. Tulu ada dana di hami amanginang di bahasa-bahasa Tuhani, 2 boru sada bawa, isakangani nuaing tongon manurat skripsi di ITB Bandung. Si nomor 2 bawa di Undip, alai mulai tema di Tuhani ujian na perpudi tu perguruan tinggi negeri dapat dah musuh itu ITB. Jadi memang ido na julu anggo cita-cita na neng rak do kakak doa usen na mana. Apa sakok masanga di Undip ujungnya di uji mana musuh tahun no dapat matu ITB. Si nomor 2, si nomor 3 sepudan boru kelas ada SMA lo be. Jadi urok kami tu sepudan non boru kakakmu do abangmu ngatusan. Ho tustite mate niku. 2 hami padita. Jadi roy mana memerangan nom mai. Tak napa yo roh ni mana nueng nang gawe padi tahun ni bereng koro bapak no makna bangu padi to. Nang be dang padi tahun rohana soal. Asa sak matabe sian hami keluarga amanginang nang sonsen kuriata HKBP Immanuel Kelapa Gading horas madihita saluna. Mulai madi itu hatta perdenggan basai ala bohita pajupang dia kalau bason
Jadi memang nakin disukun odo pe parjolo nang palita butar-butar pe ay ngaya sono nang giana dam pe bang odo pe tu sonau. Ale di Tridharma ya do marjamita sahali. Mulai di Tuhani boy pajupang hita amang inang. Dalam mulai maradi do hatta tu Tuhani tong dihamuna amang inang boy pajupang amu se sadarion. Dung nani minggu na salpu mar minggu hamu romuse mar minggu sadarion pajupang di bagasan lasni roah dohot ahi pason. Dekoni teh marduk mulai teh hita songon hata ni perpasal men nakini ikon memuji-muji Tuhan do hita. Ikon mendok mulai teh tu debata merningot asin rohano dengan basana ganuk manogut nang bodari nei. Disaluk gulmit ningulut tahu memuji debata mah hita. Allah memang daktar bek kita manginang laho manguluhon aka ulaon do aka parsaurata molo mangasaon sian hadiriota. Alai tung basa do Tuhani. Di luas depe hita pa Jupang, di luas sama pa Jupang aka namaraleale, aka namartodong, aka na di bagasan ihot ni holong ni roha di uhik manang lingkungan manang dia kepunguan. Jalalas di bagasan di mana yang idahota bahwa gebe si parsia jarat tama lao manada songo dia holong ni roha ni debata di bagasan nguluta. Ranggo sebilangan ni umur di hita manginang alu bereng umur lansia do yuson. Sagajang ni umur tai nasaima partikian papataron ni debata holongna asidi rohana padonganyonna panari hononna di bagasan nguluta. Di bahini udah gabi kon nadong beganggu ni rohani akan nong madai dengan bahasa di debata sagajak ni umurna. Toho dang bui daun no depe ana masa 7 lanon. So kita marupani tak tabo to ana masa salpu per minggu tahun. Bapaling olah kana mararisan nang arisan dah hamin seminggu akan mararisan mai. Akan olah bardalani pe dang saya salpu marbinggon buat kami lalu dia kami, neng tu puncak kami, neng dia ala natu tu puncak. Alirang na mandok na akan na songoni neng dohono depani na masa salpu perminggono. Ale alang pisota boto na masa salpu perminggonon, marpos ni roha do hita, bahwa pasti do manang nabu hape jupang hita do paduanganion dohot pangaramotion ni debata di bagasan nguluta. Ay nga terbukti na 30 tahunon. Lingum na to. Bodo tasang-asangi umur tayo pani madok pabuwa pardingan basa do Tuhani. Bereng ma ngulukku sadarion. Patar do di bagasan ni pabahenan ni debata halongangan na pinatupan ni debata di ngulukku. Nah tapi marsika soring akan nama sadupan. Sango bason mekel so satu kinai songo lalungun pakilalaan. Sango basnari songo namarul ulup marhasil dengan pergulunnya kaya nako na kapoparan to kinari marukil muse. Anggoy na tarpasi di kita manginangi. Saya dengan dong lepe hosahon saya marruad deh. Rolas ni roha, roarsa ni roha. Neng cuci martabuni, darong inganan lo martabuni, sian saluhut akan nama son. Di bani kon adu patta do, abu halta, aka nong kita bulus dari nasalpu. Nggak terbukti, tidak ada yang bisa membantah. Bagaimana Allah memelihara umatnya. Jadi mulai berita apa misalnya dia keperjamita berita dengan Israel ujung berdala nasi semisir tu kananin na, ulus sipata diriba ka dengan ruas. Hola dulu jadi tani pedito holan Mesir Kanaan, nena. Al sa setong na gopar honido songo dia hita nuaing. Di parhorsihan na sila solo, hita pe di parhorsihan di Portibiot do nuaing. Nah tapi zaman na mungkin berbeda. Nah masa mungkin berbeda. Al situasi harohaon ni na mardalan di bagasan pardalanan ni dang daw beda. Parungutunguton Jepang do desi. Puji-pujian Jepang do disi. Hola na hohom sajo pe adong do disi. Na semar hata-hata pe adong do disi. Ay baru musa. Ay ada masuk mu boko habi tu halongan ono. Napa macam kami do ho.
Datang jupak songoni ungut ta suguni rohata tu manang nesi berbani dohono berbani ayah masuk mupang ya tahu kok songoni tu au ibe kok songoni tu au sadok ketidakpuasan tetap selalu ada ala asing do nang dipikir atau dohot nama sa jupak ta realita di parnguluat ta ala sesalhul nak kini takas nang torangi dauta bahwa tang namanang na tu dia debata. Saya hok dari bana ila bukta. Mai yo sukut di dia doh Tuhan na. Esot doau na cuci jalusi sang dia. Ini Tuhan jupak seorang masa tuau. Marapok dapo arsa ni rohau paru kilono. Na solong beroham tuau. Isa madok ina Tuhan ni. Mula sangat jalusi sang ni amanginang. Misalnya saya mengganggu hita. Ini doh Tuhan. Oh ni bereng mo ni on ni marsait. Bapak jabunan marsayat dia doho pasti pasembuho dang na dia winang tong doi labung bonau na sopos doroham tuau sing di hodi anan nasi ngau episode do terus asa taida debata napuna hagugoon tengok depe kenan jamita minggu nas 2 minggu nasalpu deh debata napuna hagugoon bala minggu nasalpu jahuba marguguihon na posona. Ya saya bereng aka jamita sa sitong dangasal babay ni topik na dasal babay di jamitana saya hira sinetron ini. Aji walo bodo pani jumpa so bereng sada episode di sinetron terugi kan. Apalagi bagi dong kamar cerita. Ah ni. Na bodo hari sinetron na ito korwa. Dah, rugi de weda dengan bagi ho jadi sinetron na bodari. Ono to. Imada terus saya baru ngutuk saya juga masa yang di bengot to menutu sinetron na bedari yakin cerita dong aku tebu aku bigi ali dang ala so berek filmi gawin aku boto mengutu berita ini nah nang soni manian na bigi hatan di mata debatan na puna hagugon mual di hanguluan akan dinggan akan uli di tonga-tonga di ngulut taon los ibana do na margugoy akan na posona akan na porsea di bana akan na sa mga saun waso hagugon nai law pahotton patuguhon parnguluan na asa Roma sonari basa minggu patuluhon dung trinitatis son di dok mangulu di bagasan haporseaon dada di bagasan namarnida iwulok mangulu di bagasan haporseaon ala nunga di patadot di bata hagugon na so nakin na hudok kami rupani nung kay patrol debata guguna huasona pangaramotion na amanginang ditonga-tonga ni keluarga manang hamu marsasahalak ba selamat ulang tahun ma dia kena ulang tahun di minggon selamat ulang tahun pernikahan ma dia ka na mes tahun ulang tahun pernikahan dan jupa ulang tahun di sima partikian na diingot basado ho Tuhan tumbal gado holong ni roham mardoponau do dengan saripekku mardokau do aka yanakoku pau parakku saluhuna jadi mangulu di bagasan haporsiawan berangkat sian pengalaman ya Apostol Paulus 30 tahun jana 3 minggu na parpudiope padodok do se 2 Korinton 4 2 Korin 5 minggu na salpe 2 Korin 4 lagi dukun uduk ni sebelum 30 tahun ayat 10 tulu saat tu bindu 5 ayat sada asa yang diarah kita memereng songot dia perdalanan ningol ni salak na poso di debata apostol ni Kristus ima si Paulus ada di somalan na saya didok rohania ka umum do molonunga na poso ni debata iba na molonunga perhalado iba na darung Jepang ni manang na dia maben susah nguluna yang go perhalado paldita do aka situa jonok betang yang ni Tuhan ini na dang hawan ni manangaha yang go perhalado isi medok dang alani nong martohonan gebedang adong ro aka sitaonon dang alani aka nong merhobas gebedang ro aka hamaolon manang susah yang uluna dang adong bida mangarsai rohana dang ado tetap do sonatan yedi dulu. Ada rocker juga manusianya kan. Pendeta juga manusia, sintua juga manusia.
Ayo jolma, ale dak lao hata mga pinir bani. Gabi imas delian na, kan jolma do piaw na. Sengaja diulahon na sosuman na sala, ala idokon basa kan nao jolma do pe. Na. Tapi ini tikin lo mengulaw na kurangi, diboto rin yang akibat na. Atau emak, aduan mulo terdapat, iba do honokku, jolma do piaw. Na mura tergasik do piaw. Nah mendak songoni. Ale di bagasa salut pardala ngului sudah do menghadapi nama saon. Ale bohado hita menghadapi idon wahai songon si Paulus. Jala tu mace bagas doa kabahata ni debata nasdratun nibana la patorakot tu huria korin songon dia do si tahoroni songon dia paru kiloni bodoh sampai bola sirana yang gota pakirimonna sira kehilangan harapan. Ale ala hagugu ni debata nakin nani leho tu ibana. Gabe margugo manang ibana lamadalani ari-ari di nguluna. Amang inang kita saluhutna na marpungu dia palobbason. Uzu debata tu si Samuel. Lamane tu bagas ni si Isai. Pilih masa desian anak nai bayan sikak ni si Saul. Raja gumonggom Israel. Lama Samuel. Ibaritaho matu sisay sakap ni debata. Nawita baya ko na manginangate. Molo ro songoni itro Samuel sisay alay isay. Arok sakap ni debata songono. Neng piliton na sada anak siya ko ben raja sikat ni Saul. Oh pasti bangga do kan. Tulas siya do rohana. Iya arok pena sudungo do penak no ni dungo. Dungo. Marsup pemartapi ko. Arok napa sudah debata, madok neng memilih siak kamu laga bagi raja gati ni si Saul. Bagi saya jong pitu halak. Beli si Eliab, Abinadab, anggo si Samuel, botang dia laku puang. Uli di rupa nai, bagak nai, odorana minihan ni debata. Tapi tori pakuli debata Samuel, nak sesongoni roham. Unang ida buhi rupanya lakon. Tangar nang bosadon, nahon aturo aku. Tak si rupa udah saya botoho, si roha doau. Roh Samuel, Isai, sudah anakmu, tahu? Adong lebih, adong. Dia sepudan lagi marmahan. Jadi yang manginang ucahai berarti kesilosok dosi bitu halakon. Ya sepudan lau marmahan yang gua lakon si jebu orang monggop. Ubeni saya cukup pala pitu halak di sini. Nasada nai tinggal lau marmahan. Iya kasih losok ko na roato. Ubani so pilih rai kasih losok doy sei jewu terus sedang dulu lawan horon na. Armahan sepudan jauh mak. Hola di bereng si Daud. Odolo mo rohak. Terido ini bata ti Samuel. Ale tur di bata rohana. Habulu so di rohana do mangol cari bana ringgas mula-ulaon marmahan. Asal asido yang idot pertemuan na. Mangulu di bagasan hapor siau dada alanina mernida. Bahwa di bagasan ini yang iraw debata mernida hapor siau ni sasahalak, rohani sasahalaki hatu tulusna kang holan sian nawoi nida sa dibana. So ni si Thomas porsia pe bana tujuan Yesus nong hehe alania ala nong nida ibana. Asa tayo pola na binani ni bata di tonga-tonga ni ngulu di bangsona dang penampilan alay roha parbagasan ido ni bata haporsionido melunungan yo jarni haporsion tumanang dia pe naro mangaro ibana ikon hok do jongjong se hok do pakirimon na dang murai pitor merdadi dak murai pitor merdili dang murai pitur sumuruk se perpunguan, se persauran. Ale hok do mana? Ale boto mana? Ikon donganan di batado tok. Ikon pergugon di batado tok. Di bagasan mulukku. Alani ma amanginang adong tulu na naing idaw ta se turpuhon na lagi besipahu sorot-sorota laho mangalapati mangulu di bagasan haporsyaon dada di bagasan namar nida. Na parjolo diarahot trupuhot do hita
lahu mernida bahwa persatokinat do nama saon ngulutaon paruk kilota nang las ni rohat taibe digo parhon apostol Paulus do ngolu ni jolmai songon parlape-lapean kemah molo hati hani si Musa ditikina kini parhorsihani ikon mabahen udung-udung nasida tenda-tenda kecil lapatanna sadi hari didok iso mah hita mangulon itu dipasang mah udung-udung naon tenda naon alai satu kinari dang bah kon borak nama hita baru bongkar manguse udung-udung naon bolo sanga do tong sana iso hita mangulon na itu dipasakalahi semen batu karekel dicor lantena ape dak sado pengaman do borak mah hita enna ada mungkin kan ibu na undung-undung ibahan jadi sifatnya sementara so itu nang pamatang ni taon col mau nang portibope hira parlape-lape udung-udung persatok kidat do satu kinon so nakino boy mekel tokinai nang gambar bilang boy be ada tiki di kampus kami lo mangan sarapan pagi jadi dua sakamar pas keluar do tetangga dia siah was sering tuh ko mangan mudum di mana nang dari lembur mana regis mudumi lo bau be dahan lain na mulak mesen na manganon ibadit dahan na mako inadongan non sesip mako dungo aja pigon hape dang isi be mana hape itu sunguna jugal daging na tolong nganggu mana nggak mati sih lu ina apa ini udah makata dia paham bisa tujuh pigon makata yang udah dari hamin na taruh menangi dia keluhan na apa ngatur lau gimana nih persatokinan ini, tang sangka roha, tang betar dulu roha, tang betar prediksi. Nun jamna somma borhat tina, tapi tang nam borhat. Songon najulu aja tu mangapis gue tu tanggal nasaw bulan nasaw tahun nasaw rona ma Tuhani, mangalapi tayo na, ape isa na mangalap, polisi mangalap. Tanggabi Tuhani ro mangalap, polisi do mangalap, itu ritali tangan na. Asama nak kini. Persatokinat do, parlape-lapean do, udung-udung, kemah. Jadi diinganan namura matapor, bejana tanah liat, di rapuh. Jadi besoknya teh dihamuna amanginang kelensia teh, tabba umur, alerong na muru kan, muru perbinegi jo. Muru padayon tak tabu mama dicu ana sonon ana gudagan tu kan di lansion ngasih dokan lansia bigo dia malam misalnya retreat dia kan acim nah daram deuna nah muru pernidaan si doho sena do ido sa kijo ido to kina si teh ho ina muse muru gogo. Jadi asa songone mana kini do namura matapor. Rentan untuk retak bahkan pecah, hancur berkeping-keping. Imang gulut tahun wae. Alai di bagasan ini kini nang peta boto orang songone terpikir mak tong lo mati ban non. Nah. Ai pasugu sih mangan. Duh saya mangan belum. Itong ito kinena mon. Itong lo lao do iba seportibo nina, senina. Iba terus. Iba sarong menangah jula. Fatalisme. Nah, lo itu sakat ni Tuhan iba di madohono nina. Say imay ba na tong sidelian na. Abel nosok ni rohan lo. Asal di bagasan di mana kini persatokinat do na dihasyanganon nguluton jala darong na boyhot di son alai las di bagasan ni ido neng rajumon na di bagasan ni inganan na muramatapori iko boy dohot jadi dijamita minggu na salpu 5:4 ayat 10 onom di bahini dang mardalu jahami
Ailam tuburu nape hajol mon nami pardurui yang go perbagasani ari-ari do di pai baru. Jadi yang utama yang di dalam rohatai do haporsotai do na tumibo na rumikot sedagik tahun alana ini nak ini kon taba umur lamoru dan segala macam dak piga songo si titik puspa itu kan uli terus dikelabu jalma kira nak buru saya umur nena tapi kan tapi kita pidak terbiak kita lah maswada hon gugut tau i bodo uli rupa ale tong do ulinang harohauta lubi panadauta di asin roha dot dengan bahasa ni debata. Jadi lam tu buruk nape hajul mon nami perduruan ale yang go perbagasani hari-hari di baru marhite ha pacono ko diri tu debata majahatan debata martangiang mangulau na kana dinggan di tonga-tongan yang kepersauran ido na gabe pai baruhon roha perbagasanon. Jadi melotung iko ido pesongan perlape-lapean ay tok satokit dunia nguluon alay nang gabi sira sodok pakirimon babua ikut domian hapor siaw di bagasan kita marhite-hite hagugo nito di perbedia nang nisun debata tu kita digijang ni turpuk si Jawa Tanakin ayat 5 didok do alay napataw kami tu si debata doy dung jolo dileho tu hami to dii patu jolo nai dung dilehot to di perbedia. Jadi ngata jalo to di perbedia manginang. Ale dang tiki Pentakoste te. Daung ditiki natar di kita. Hudi di mau tu bahasa Quran debata ama. Do tu bahasa Quran dan Tuhan Yesus Kristus. Do tu bahasa Quran to di perbedia. Jadi di hari do digohi manang di pasar hot debata to dina tu hita uzuna tardidi mahita. Ibane kutu-kutu na torasna dada nong tardidi dan gelas persebuon diterbang na tardidi begelekku inna sae dungi lo manguli haduan lo manguli mo so malu de behoina tema sama jo malu da na ko so milia apa ngolo kono malu tu gereja nasing nate inna ibu to malu so ngoni ikutu-kutu da na kidukun na tardidi asa ibu to mana pa buah ngadong to di bata di bagasan ibana i masih pangasa honon na lamat dala di are ring uluna asa torang tiur dengan salut akaulaon na kaparsaron na pe sa namura matapor parlape-lapean udung-udung pasatokinan alayanggo na di bagasani hot manoktong ala to dini debatado namian di bagasan na. Jadi mangulu di bagasan hapor siaon mangasahon huhason itu di perbedia pe baru roha lohot mangalehon aragam akahatawon marite todina. Na paduahon mulai dok mangulu di bagasan hapor siaon dada di bagasan marnida mangulu di bagasan habengeton. Dung bitadda hagugo ni debata huhason ni debata jana idon nong patauhon ibana madalani ari-ari ninguluna di habenget tomma saluhut akka na ikon ulahonon na sibuluson na adupan na marbengit ni roha bertekun hupomone jadi mo bertekun marbengit ni roha di boto ibana do resiko konsekuensi yang akan dia terima jika dia mengerjakan ini aladak terbani mana laho pasidikot diri sini jadang boy ibana dang jadi ibana laho morot tunasing ikon hot do disi di taom mana ko masa dina ulahonon na sulon nai benget ibana nunut ibana sekalipun banyak tantangan yang dihadapi tetap biarkan berjalan dengan apa keyakinan Tuhan akan menyertai donganan ini bata doa ibana pasca dilampaui nasa hamaulon hamateape puaso hagun sibulispe nunga ditaluhon Tuhan Yesus asa di bagasnya menakini sudah kita menghadapi permasalahan dakulah anak Kristen dongat tahu berbalok tapi ya dopido songon tema tahun nanti Matius 5:45
Bila di batado las nyari mana mata nyari. Dan di batado udan. Ila do tu HKIB kebaran baru. Ila do tong tu Kelapa Gading itu tong. Ila di bata mata nyari di son, ila do tong tu masjid Istiqlalan. Sudido majalo. Alai buado respon. Isi ma parasingan na. Isi ma hatadian niakan manada dengan bahasa di bata respon na iko buha. Marite hite pos rohana marhabengi itu nibana disaluhut naka sidalanan na sabar nibana ala dong hot depe pakirimon na Tuhan pasti akan menolong di boto di batado aka dia manadenggan dia epistel 2 minggu na salpu sen pesalmen 130 sia takas dari sini dari persalan uzuhud dulau di boto hodo Tuhan mardalapeu di boto hodo au ditadda hodo rohaku. Nah hebat na ada orang semakat ada pe pamangakon nunga di botoho ahan yang sidohonoko. Wah luar biasa Tuhan teh. Jibolo nga songuni ape di pataro debata diri na tu hita abe na urang. Paling Tuhan tiroi unang sanga salpu kahata sa pamangakon. Diktor dingun. Molo sanga asa ipadok katana. Ay di pata songuni mangalap manaro kata ujungna ditinggal hobede. Oleh itu susana yang berbudion kan itu Roma tuh pencemaran nama baik itu rina itu langsung kan ini mulu nggak songoni di botol di batado HP azari ya Tuhan pargugu yau asabui worom dirikon worom pamangakon worom simalokon worom tangakon sudi buhu kendalihon ala hodo takas nama nada au ini mulu tabereng dia ke perumahan di gereja kan kawasan ini diawasi CCTV. Utur mebirdo. Nah manako yan sudah manako. Tapi kawasan ini diawasi oleh Tuhan. Terima. Betul ibu. Sino mutar balik rekaman ini kan nggak dong. Nom sangat do mu bertubat non lo apa dong hosa-hosa pen nomor bertubat main. Ala buah ala sudah bengeton. Tak bertekun untuk perbuatan hal-hal yang naung ni hatau ni debata iko sulahononna. Alana dang asal madok buti debata borhato bukas mau Abraham dang asal dipadok ni ali jelas dipadok pehatanai didok bukas mau ali las di bagasan ini pasu-pasu padong ngadu ni debata hok dotong Jepang idong ni debata do. Itu terus Tuhan ini si Abraham tu dia do besukmu tu tahun sifat tu munai dia do horwa. Kalau saya lalu komplain, nang udah kata, tu ya, nang jadi beho. Ali mana kini, mau dihabis tu do, hobar tu aka nang sina pinasahan ni debatan di tonga-tonga ni mulu, pasti. Jangan ragu Tuhan tetap menyertai. Perguna, idon bah galido matong, pergugui mai bana. Dalana ragam, mungkin adong manasing dong anna laho malong gugu semangat, manang adong rumang nasing dalam debatan laho malo dihita semangat. Nah patuluhon. Jidok turpuk tahun nakin melodok mangulu di bagasan haporsiau dada di bagasan namar nida nakin udok ngolah tatat dahagu di bata pangaram itu di bata berarti sada motivasi neng gabe halomon di bata maau ayat napar pudi ayat 10 alani uhud hurikoti hami neng halomon ni rohana hami manang naung sahat tu sabulo manang di perdalanan dope iko gabe patar bedo di hita saluhut na sogot di joni habangsa paruhuman ni Kristus asa di jalube hobartu na niulana tagan di perdagingon manang nadenggan manang narwa alani huhut hurikoti hami naing halomuan ni rohana jadi nang penakin parlape-lapean gale hita darong gugutta ali tetap motivasi naing gabe halomuan ni debata maau. Kiranya Tuhan berkenan atas hidupku. Rohan daung pindah baru nak kini ima bohalta asa gabe halomon ini bata. Mangulaon na denggan borak sian roha mulyate. Hidang mangulaon na denggan borak sian roha mengalui pujian daung. Mangulaon na denggan parbueni hapor siaud doi. Iko sian parbueni hapor siaud do nasa ulaon iko tulus bulus
gabi hilalaon ni akan nama jalo na dengan nabi naheni las ni roha do panat daun na di debata. Ale molo sobulus do roha lo mangurupi madongani do mangalon akan rikot nama jalo pe ira sosonang sira nasing-asing wereng amat ton. Ira dong na si pa Indonesia na ubada songoni burzuna topu burzu ina tong musika. Di molo sian hapor siaud do ulau na denggani ikon turema si patu pauta. Ibani mamanginang margugu mahita ay debatado toktong madongan ni hita. Debata paragugu na satu dusan, paribinoto na sun, jalan sa toktong mian rap do tita. Dang ibatasi partikian do namasa do inganan debata. Saya terus do rapon hita ibana. Atong mertua ma akan natumangi hon hata ni debata jala na upeopsa mertangyang maita. Tuhan mulai ati rohanami dinong tolas hatam mau mangarahok kami asa mangul di bagasan hapor siaon borhat manada akka nong binahemu dingul nami senakahari na salpu saatro di bagasa sadarion darong na hurang Tuhan tung basado ho sayodo do si pata juga rohanami mangalo-alo tu ho ala yang goho selabas do roham setili ho kodo akan dari koti di hami ala ni Tuhan dia pelok bason elek rohanami tu ho marpamuati maho midahami jupa marsalah hami jupa hulau si hami akka hatam nang patikmu alai payas marohanami dung di pasor ho koto dimi asa to dimi mamangaraja roha pikiran nami ay pamatang namion satokid do guguna parlape-lapeat do tudusan na udung-udung inganan na mura matapor do tudusan na ala yang goro hadi bagasa Tuhan mangido hami tuho saya pahok manang to dimimian di bagasan hami asa ari-ari di baru hot torang manada dengan ibasam jala hot merpakirimon na mangulu hami di manang dia penamasa idaw nami ho rap di labong nami pasu-pasu ruas ni huriamon amang HKBP keweran baruon natongon roh nasida di parmingguon ni tikion asir roham tatap ma rohana sida ida matutu akan pinangilon rohana sida siako patulus may saluhut na hobar tulomon ni roham asatung tada panadona sida hodo debata siraboti ngulu dohot na manareo na kanarikot pasu-pasu na akan naposom na marhobas itong-atongan ihuram nuluhon ni ang pagdarasot nami ang palita butar-butar do ang padita fungsional asa saluhut na akan naposom torang marmaanya karuas ni huriam manada pabuah hodo debata mual ni hagugoni tarpuji moho wala mga saon guarnya anakmu Yesus Kristus Tuhan nami nung amartangiang hami tuho amin. Mari dia mamusahita.
tatangya koma peliatta, ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masih nilihon mi tu hami, pelian nami tu ho. Saya jalo megebebuap na husus di jolom. Pasu-pasu menjelara moti, asa huparahasia kami pelianon, patimbulun karajom muli tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhai marohanami marhiti-hiti todim, asalam utadahami gudang ni silehon-lehon mi tu hami, asalam gir-gir hami mandok moliate tu ho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, saya pinorbedia magwarmo, saya Roma harajaum, saya saut malomone roham di Banua tongaon songona di Banua Gijang. Lehon matuhami sadaron hangulua siap hari, sesa malusa nami songon panesa nami, didosa nidongan na mardosa tuhami. Una kami toki hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamudi bagasan dame jalawang pasu-pasu sen Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata membohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata membohina tuho. Jali pasar homma damena tutodim.